enti ya wan yi fantoso abije fatoso online no but kaka we dey Gyataba no na amafo for we dey dig na mama na oya me ba mi ama tenten no e wo nyam na adena na sensabi first of all no achocho kase na be ba ma get na fiafo dia also no mi ni me ba kan kale me to me stress and fa was appointment no me to kan jam next but the person to the assembly of the kan be me after next month next month me problem they were when me the flag some people was online no but kaka we dey Gyataba no na amafo for we dey dig na mama na oya me ba na branch so Gyataba no oya me ba enti me de ne beba anase ye betu ye na asi asem ne so se na si awan ikura wo me ye mo ba so me di ni die fata e de mawo na wo ye se wo beba satam maami panimu te se me kaso adwuma mu amane bo anadwo no nkono abrante dem de arupreba maba besi mi wo santase mi wo makuro mi wo ahodwo mi ba fufu wa ma moma yentie ni life bi a wa ya wo kira semnim na fe de mo ho menka friend na man te boy ni nka biem now wona asema baba and o papa me say ni baba ni e go kan uni wa bitim go kan asema no ma ni yi uni wa me bitim go kan asema no ema ni Hi Peggy. Hi Coco. Hi. Man ni jaja Peggy uni wa me to go kan asema no e wa chi ti sabia sofo bra me frɛ no osofo no ni adufo no ni asofo no ni adufo no ni asofo no ni adufo no because me I for the first say true me we are frɛ pass the me live flight from Accra to Manchester omunchwa me but before I have to talk to the guy somebody no the details come from yan to correct after be so the concern me frɛ na nya and I'm just very passionate because why was my problem me me for the why was I show it you remember best one be friends say no fast ni pass na ni pa na wa nya asem no ofiri dey oh yeah this is them say obi akwa asem say ya ba oh this year dey muntu fo kokuma so okay obi akwa ya asem ni ko na say oh yeah this year and me kaso so oh yeah this year ya me kaso ana me me kan sa ya backside there ade ya na nipa no akwa ne mabuko mu ye yo no asinchen kwakusi ya me na be nye de me na bone ana mo de me na me te bebi na sa biu o de ka na be fia ma na me fia ma wa sa ba nche asa be ka le da ho o de ka okay me tua me na me ka me nya nye me am say me nya ka ba ga ti cheme but when boy na asem no e fa no ese bebi ana kwa sine ni dipa ana mo ya fa me sheko baby ya go to me I wanted to come it's not baby I want that okay but you them bro oh doctor but I'm not so bad no I say obi o say okay obi say that's why I said forget everybody you wanted to that is all my intention was to help my intention is and omo kan TV so yes we must see yes sir good morning sir morning.
once on radio station friend no wo say ba no nti say oba prophet na so oba no a just on na adwuma nti say no tie ode mama sisi mama sisi ode mama sisi o so oba no nti say nipa no person obo no uni say mo ya say ohuni say o mpem mo a say radio station no o kan no say mo na person obo no na sa ase no ni na you film by the rest yes I was no for na obi o share you bia no new say omo frɛ ba ko no me ba life ni so titi watching obi a kan say o share some pa no omo frɛ ma dada ko ya so ba bre enti me dra ba fa ko ba me fa tete me ya sa kasa no omo ti studio wo ai si a dia ani omo se dia na no so tie so please no so what say na ba sia umpa obeka ntisi ana so no be papa bi so a obenya point no anya say asemu ni mu na obo na boyfriend that is all ntisi ata wono wanti manya sa de bia obi de blame to so ni mu na obu a mede ma wo no wa mume wo fra ya wo ka kire me se o me ba no enti metumi na esi asem no so no sia me di obu ma wo sanse wo gina wo ya me yam ba so me di obu ma wo se mate ene ye nka asem ni mu biem enti se wo se ye be ka dia ba si a wo wa mume ka ye no na ka wo pa ya ka wo tu anamo no hello mama si ya te sai ba to mama me ho yo nso e erade adom si ya asem no aba no man ba to we dia ni di I think say ngami fira na men kan be kaka mama me no asem na me prayer we was willing to help Gyataba no e na many panses from dey na mo ka sa wi ma tam ye ti Gyataba nka o ba bi asem na me ko na me ka bi am ti Gyataba brana me ma 5,000 cedis le na enko so kuma asia meba ho ne di nkan fa no ma ba ya mama ye ka sa Gyataba ka telephone ye afraid Gyataba different numbers enko so I was like wona wako fast ma ba na we so na me mi charge wono o pesa me message from there then I have to also me tire ho later when I me tire pesa and say me be no we ba why me say get slow see I know kasa nei obi so say am friend from Germany nipa ni say onu so ya live programs ni bi na Gyataba ya na wakwa akọ peke nkrofo no mbeba ni live na se no numbers no wodi ko mu di emu me nipa wa bu o ma fa so ntisi a me ya investigation o papa kese ya Ghana ha nyame sofo adeti na do ho abosa akwa we mama nyame sha mama ti asem mama me mfa me humbo Gyataba ani die mama me na die mama tu sa na mo no se mama nyame djuma ne ye etiri huni se da bi yes as can again ne kan 250 million mama nye sika bia nti no ye mfa kwan bi ne ye nka ne bago ne ye solve but ye wie nipa na me pese me boa no mama sa no nsem doso Gyataba nya madam fo oni me bia mete oni me number onya me he mini Gyataba ni we ye but mo bi na nka me wo fa no e no na me pese me boa na me sense form who ni number na address wo friend no adum ne phone wo friend no adum ne phone mama ta nwa me de ma me nya that no mani ta nwa mo de ne di so the time le picture to mu 3 minutes no e no Gyataba e friend me na go na mama we so nya me no mo social media so papa mpata o me dance yaba na ye egu me mu aso TV so say ge bi ma di sika enti me sraw bo amena wi ntia afa Gyataba ka tell me be friend no eti a chekwa mo we wakoye we odu ya koda wakoye na ni asema na be du be semu ya be pa asem kam papa ni Ghana enti papa tin of friends ah dia na e ko so papa we will cool the case down for ma me nti
Gyataba issue no oyekoso onye madamfo onye ma asole ba enti se sia wo mu a wo mu ne sai ana wo dro mama me mu ewu no ana me ya se bebo ni pa no ye wa yin no me to me pese me ni free na me ni na Debi o si ya wo di dia wo mu ni di nye na me fa ni we ni am ni pep na ni gua fra da na be fa ni ya be ko so bi akokan papa akoyensem enti me sira mo me pa cha wo di si ya boa yen na yesi bible na ekura woni se de oni papa na wa anye no eye bone etu de oni producer anka mama na ni say mama na yen che no na wo chiachia grofo sika na emu mama ni say mama wutie ni tie mama ni say dey na oye case na de tie no e na ode na ya america no ma ho america no me be frey video call mama ye wo audios Gyataba eso akoto fonu anu Gyataba eku ne mo no video sound me phone ye screen recording office ne ho e wo nwura bim am sa enku na e fi to ma yente ne nka bie come ya ma Gyataba ka we no sabi e Gyataba ye betua ti mi ni me do nam we de ma me mesra wo ba ni pep ma hia hia Matisia sia mame me dia cha why oh mama nya mi sira wate na sia me pa cha so wi me pa so wi agro de ho me fa ne ma bi ni agro sa be careful because who dey starting say be bankrofon some mo ka fa ho na nye oh mama ti you very careful na Gyataba de baby o she bia no mama me no mama afu ameso da afro me say na bua mama ya Gyataba me say mate sia enye say bia ye betray no but me dey akwa say me ni aba na ukodi ni ko di sika me ti afi ya nya ni video sa woda ho na ma mienu dane woda ma mienu ntem mama me enya ma bra na ye na no odin mama me tem ya virgin mama me ya virgin see how you virgin mama me ya virgin yo nyame mo wa me ya virgin mi say me na mi ti bida de Gyataba ko fa asem dia be shame yo tu di e chire why see ya mama me ya me frɛ mama nyame islam da virgin see ya bye bye SOMPA for life yo Abusia me bayi kanu wa mpa ne bone yemfa ne se ne nua sofo ne ho akoka dwam ko beboa no na Gyataba ne nya nipa ye boa no Rutie IBG Adazoa Germany papa dia plan I ready am fe ye ne nkasa nipa no wabu na fa so Germany nyese Ghana fo ana wiase SOMPA ne pentokwa wo wura ya de se ni kom se sunsum sori sofo a wo kwasa ne obi dua mu no wabu nipa fa so roto 21st clinic and I can ya kan ye ho ne dem srew ko wonya kwan anante Christmas ya hospital bia 15 branches across Ghana was a Cottage Junction God Junction and you butu enkran bia sunyan techi my grandson 0540311311 mizo 5G ya to Dr. Silas ni na bia be du bia be shaka no no ko bi ne to bia be bo ni papa pa metimi akonka dia ma manager Daniel ho we overseas to be ma oyire o ma bronyen Outcome Royal Ventures and man G taxi station Asachi Enterprise Safo abinchi ora kwakwachi ko foridua freyen now subeji udi 0246 270221 preke yanko powder yenfa bi mpeti fofo so ya ensushi ko sem ewo ana wo kakra bi anopa we dey say bofa kora nchiri no kwakwo dey fu kwa mani be no me pacha bo system no ko pe bi no na ye utitriti fa bi gun show no jawe ejeje fa bi gun show no na be firo titu no ba pefo obo eba adoato adumenu Daniel ba mrom apidank mrom preke KNG about 0249 7615080257272 me pacho dimpa ai crow from the chemso dimpa eba me so oh ye ko ho etu malaria typhoid enu ye huraye den nyasam getu enu mu ato na untumi ni pedua ni mututu kwa kete so wona am kronti si eni anka ni abrobe ni pacho gastromisha be tumi firi wo na meso plus be yo babra yemu ha nyina da wade ho ayo be sima
Missy Eba, Jeff Eba, Peneba, Nimdie, Nana Watching Kusa Shaman, friend 0248778899. Wow. Integrity Keeper School. A school, papa. Honor and Kraku school, Copente, papa. Almost Sama Ubano extra curricular, where carrying professional day, talent show, old fashioned day, fable etiquettes, teacher for the placement, corporate sec, Legon, Wesley Girls Senior High School, Holy Child, Pempe College, school you on one Casani Bass, and she had one off which she, Bako, Brema, UGC, and the DN but also 0553 408-898 Abe Okunini Yasantua Mami wa bing and a walker say Tinro was it Bema Jojo Branho Utedu ya phone Kai Fabro da ye I am Yere Echo Coco Brian Muha all in heart sickle stem with Jamiadie Abrofo crowning at on German to me attack Tano Patrapan Quantani so 0243 345 392 and 0506 460 208 Ni what scientific Dr. Nimo clinic and diagnostic services. Small boy danger no. O say halitosis. O Tony Boas. Wanu bon. Hwehwem. Me pa chaw. Yimori na bi. Bi wanu asabi ase de wanu mu watan. Enye kura. Awo mu hawo. Ovarian cyst. Premature ejaculation. Erectile dysfunction. Penis enlargement. Vagina tightening. Etatin so etimete. Yes. Diwe no be ehone ho na ya mo cancer ho stroke nyudua yade osotia na etie wo oju so twam hawo fakodan small boy danger atonsu mu na ko jansi yani adansi wa bangide ani mihyen kran circle fotorama inside wa yani NS Cames ene di ani mihyen 0244 087687 ana 0279 087687 me pa try BJ when na jema boga yo okay. Yankwe hello Mira my hello good afternoon Pastor me chiamo obusiafo ya ju so darling now here Pastor me hu ye pa me kasa free Germany ba Germany kroba so Cologne anase Düsseldorf anase Bremen me kasa free Hamburg piao yo yeah. Mira yanya ntie se abrante Gyataba yi wade na fofra bi aba Gyataba photo me pacha wo betimi aboye nkomo kakra me pacha me dini de obi from my guy ewo TikTok on I think say yeah I think say TikTok on me de na app ayi ni ayi di agro so na the say I'm for ba me life so pa na just so your TikTok life we be not me yet TikTok life ni be it am for my life so far especially I na man be bam because the way I kasa ye trad ye mo counselor na me wo teacher or more knowledge ye trad babo mu nsem if I say bia akwantu mu ni Ghana setre mu ni sa anyama no it a woman na asofo for start say omo ba me life ni so because also mo hwe bibia man wo bebre no yo na omaba facility wa so no no it yes it Gyataba eba me life so at the first day about my life so no as the ebufobi na ba na imagine again we are again I call we are again but na ya agro na we dey old but e be do stage bi na me hu say papa no onye real but because who no Snapchat I me say now Gyataba so for was Snapchat the next Snapchat there bibia en collaboni ni sa anyama no kwa na wo na ba na say na o that Snapchat no it na me so for bia ya so for no ba me life so me bra bi ma me warning sa say asofo for the man min jom mundi but me say o dey enye hwe because so for by a life no so ama akwese na so ye de kaka it na me so for bia not aba me life so pa say onu de obechira ade onu de bibi wo na waka ni plain it dey be do stage me na Gyataba no as a before by say ale na mama sa so for na dey aba me life so ana it is also for no baso na no Gyataba ni sha comment section ho inti say ohun say so for no ka ho asem prophecy pe no akwa ade was a friend na waka cho say ebia say ni say na we hu won nti no opeso oboa nti no mi de po mi ni mi wo na me ka ze be friend mi ka che mi say
Gyataba agye sika na oba me life so mo Gyataba be ade na se friend. Now cousin no Ghana no G scanner. Oh. Mon connect na mai. Abrantie yi your friend my guy. Ono so o Germany. Gyataba kroyala. Gyataba kroyada. I said you watching to the ha. We are singing now what trendy. So trending. Miss me do better than the Australia. Me bacho mutemenka. Yeah, tu kama guy na uso wakwaje ukazi bisika. Ase me kazi o face Columbus Ohio. Na your friend a cha na oba me life so me kazi ni otaba me life so ti Gyataba no hu say sofo na ide a professor won ho ntino oko ade na as a friend. Ena offer you no catch me kazi ni say we hu akomayale bi wono so. Na person obo mpaye ma na akomayale ni yefu yale to person obo mpaye ma no ntino o defe na no oje ni number to oje ni number no ono catch ni say saa yefu yale no obebo hu mpaye ma na akọ ite eche no sa be catch ni say our boyfriend na ni boyfriend no so when jana chi dia ni boyfriend be kuna ni boyfriend ni na mo nduro so na oye obi a nyakopo yi ni so ombra na we debe ombe bua no na onsan ware no edru ho onsan ware no edru ho Gyataba ni awade inti na je say because no so na adwi swa oya akwala onyi o chada be o be 23 24 years inti na adwi swa kakra wo say o yede ni 2 kwan no swa inti na abrofo no life no sa nyama no ewo mutimunti no the we are sofo no ye no ye say OPT no oyobi a nyakopo yi ni so ombra no be ware no ombe no be boa no wa abrabo mu ni bibia inti holmo na because no na adwe ni nya e no se eye no kre no waka che no nti so ma no ho kwan dia obeboa no iti emu na oye de ben ofa ho kwan no ka che ne se sia no onfa sika mbra onfa $200 mbra itoji $200 se onfa ko bo afore ema enyanka and otanji another $100 say or the call hospital e dia ko de be ada ko tua bills ama ayale for more hospital and otanji another 100 which is $100 say wa the buo fu che say time o share no bonus on first can mbra no wa first can amba intino aso ye ni so intino wa sanji $100 for say or the patano Gyataba ji sika ni wie ye no and or yira free app no so intino later na make us we be ka sense mu eche me in fact ha me itimi ma obi e monitor ni wo Ghana wo say ka mema na ache no atum iba nipa mienu nko a monitor ka mema ya ache na atum na ka later no otua sika ni wie a na ka eja ne life ama no inti my friend na me ma no monitor no ko che no wo asin north or asin north or sayinfa no MPP for ni NDC for year rally bi or so mo year program bi ohun do ase ba na nipa ni dosu bebre nti no ofrem ne kai so do on to ne boss ansana na ne time no ye de be ebe so and the time no so aye we won kwa ye be fa so aye be de ye be so e tina ese maga mu unu ne ka ukazi ni sika sen na ekodi Gyataba ho waji we first saying $400 see make us me ha me say me pe kwan bi so na me ngini sika ma no e tu so nim ba bia akọ me nim ba bia na tell me now make us me ka say me che me no let me nim kwan me fa so ka me say me che no na me wo Gyataba number Gyataba na me won number e wo ma to me frame me na me ho to say because so you be so onim so me you be a me hard it you know of madam 4x4 it me wo kra na o to me frame me e wo video and my guy me wo e ma mi no me besa me ma obaako not that ma mi nu ntem osofu Gyataba yi yes woni ma mi enu da kete so on ma mi nu na owo mu ntem o say me ma obaako wona me say now what me frame me ka che me so ma say oba for what reason me na mo me kan se me nya oba bi na wa mama oba no say social media for mali de mo ye ma bi a o ma dwen so ntino only the onya kan ya na afa na me say no me nye ready say me no ba bi be de be e be twem na Ghana wa na bi maga ye nya ne tie se o se Cote d'Ivoire tie ho adwuma ne ye ya se be twene ntu de and me e wo se mo pe kwan bi so na mo ya nya contact bibia ni ya be ma waso ate why
Patrol mate. Itino, the trainer say, Quantia, so the name Ancasano, Miancasana me patch in the dada. Yo. But now, Minyana Casa, but now be Bianani Pano one Dawson. It is a Casa, yes, so more a big, the Manipa be beba. Ama, one of your Benyan way to Dimu, because now I'm paying for and a wall. Timmy Manipani Jai. Tima guy, to the me jao, Nianya number. Your son mua. Yabamo Swati, why? Machomati, and no pay a minimum cousin Akasano, so I ready to come on no so Becasa, but sell a market money next time, next time, my mammy. Watching a crab friend. Gyataba, the grand so can to Grand Grayo. I did you. A two cousin who produce a come my best friend, why? My that's a papa, guy, in your